Kɛ otao ona, it's a combination of Gadangme and Akwamu tradition all mixed together. Nakai cocktail lɛ, maŋ nɛɛ mli pɛ ni obaanyɛ ona that cocktail lɛ yɛ. Atsɛɔ mi Tɛtsɛ Nii Bɔte Kofi Frankwa ni ji enyɔ nɔ. Miji publication kɛ social media chairman kɛha Kpone Hɔmɔwɔ gbɛjianɔtoo lɛ for the past, I think, 3 years nɛ. Klɛŋ wɔha maŋbii fɛɛ omanye. Ŋmɛnɛ wɔfee nɔ ko krɛdɛɛ ni maŋ nɔ mli akɛ bɛ wɔ afi gbɛjianɔtoo lɛ. Bei pii kɛ be lɛ yashɛ nɛkɛ, bɛ maŋ fɛɛ yiŋ fɛɛ amɛshikɔŋ shikɔŋ akɛ afi lɛ baaba nɔ, ebaaa nɔ, abaaye, ayeee. Shi for some time nɛɛ, ni ji afii etɛ kɛyaa nɛɛ, lɛ Kpone Maŋtsɛ Nii Tɔtɔ Otu the second, lɛ diɛŋtsɛ etswa efa shi akɛ shi bɛ kɛjɛ nakai afi lɛ ni wɔje shishi kɛyaa fɛɛ, afi lɛ afooo mli dɔŋŋ. No hewɔ, nɔ ni mɛi baafee amɛshikɔŋ shikɔŋ akɛ, oo, eba nɔ, ebaaa nɔ, abaaye, ayeee kɛ nibii lɛ fɛɛ, bɛ daa afi lɛ, wɔbaakpa afi lɛ he bo. Kɛ wɔkpa afi lɛ he bo pɛ, kɛkɛ maŋbii fɛɛ, nɔ ni amɛyiŋ fɛɛ fee amɛ akɛ afi lɛ baa nɔ kɛ nɔ fɛɛ nɔ, mɔ fɛɛ mɔ ena faŋŋ akɛ afi lɛ wɔbaaye, wɔbaajo kpele, kɛ wɔjo kpele pɛ, bɛ sɛi baaya faa kɛ nii. No ji nɔ ni wɔfee ŋmɛnɛ, and the focal point ni wɔkɛye this year afi lɛ ji unity, focusing on industrialization, because wɔle akɛ Kpone ji one of the industrial hubs or the leading industrial hubs yɛ Ghana nɛɛ. Ni companies lɛ pii yɛ wɔshikpɔŋ nɔ. But over the period lɛ, wɔnyɛko wɔ engage amɛ tsɔ yɛ wɔ afi gbɛjianɔtoo lɛ naa, shi afi nɛɛ lɛɛlɛŋ kɛ oba obaana akɛ wɔ sponsorship pull-ups kɛ nibii lɛ fɛɛ, wɔ power point kɛ power plants kɛ companies wuji ni yɔɔ wɔshikpɔŋ nɛɛ nɔ fɛɛ he ba mli. Wɔ, we are focusing on our industries who are also within wɔshikpɔŋ nɔ kɛ nii. Shi wiemɔ pɛ ni wɔyɔɔ kɛha Gadangme bii fɛɛ kɛ Kpone mɛi ji akɛ shi Kpone is very unique when it comes to tradition. And Yehowa duromɔ naa wɔnyɛ wɔ combine wɔ Gadangme gbɛjianɔtoo, kusum gbɛjianɔtoo, kɛ wɔ Akwamu gbɛjianɔtoo, wɔnyɛ wɔ combine lɛ beautifully. Hewɔ kɛ otao ona, the combination of Gadangme and Akwamu tradition all mixed together. Nakai cocktail lɛ, maŋ nɛɛ mli pɛ ni obaanyɛ ona that cocktail lɛ yɛ, ni wɔmiikpee maŋbii fɛɛ ni amɛbakwɛ wɔgbɛjianɔtoo lɛ, bɔ ni eyɔɔ aha, bɔ ni eyɔɔ fɛo kɛ sɛi yafa, bɔ ni ona, bɔ ni maŋ jɔɔ shi kɛ alata fɛɛ, bɔ ni wɔba maŋ mli aha, kɛ wɔkusum gbɛjianɔtoo, bɔ ni eyɔɔ fɛɛ, ajɔɔ nɛkɛ kusum nɛɛ fɛɛ kpo during our festival. So, it is a beautiful scene. Wɔmiikpee jeŋ koji kpawo lɛ fɛɛ ni amɛbaye nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ he odase. Maŋbii fɛɛ ayiwaladɔŋŋ.